charging block njoboira umene jonso ike china choncho zonse zomwe ndina uzione koma sikonse konseso nthawi zina kumakhala kunena kuti mulibe computer anuyo ilibe ma drivers amene muthu opanga nawo MTK ma drivers ake. So now naona kuti okay I should maina ndikuuzeni ndikuphunzitseni imene tingatha kupangira nema drivers yo yoyamba ndatumiza pansipa ndezi ngotengera kuti mukugwisa Windows 10 mukugwisa chito Windows 11 mukugwisa Windows 8 so zonsezo mukanduza nditumizanso ma software mundolumikira koma ndatumiza kale ena mwa iwo. So apa chimene ndimafuna kuti ndifotokoze kuti kodi chifukwa chani zimachitika zimenezo chifukwa chani zimapanga. Osayiwala kuti panga subscribe ku YouTube, osayiwala kuti pangaso follow ku Facebook, subscribe and like ku YouTube, komanso follow ku Facebook kuti panga follow and like. Ndi support inonse imene mutha kuti pa sirufuna drama sirufuna kena kalikonse chimene tungofuna ife ndi chimene chocho basi. Ngakhale muli pa WhatsApp papa koma mutha kuti panga support kungopita ku YouTube malinka amene matumiza aja kamupanga subscribe ndikubwera ngupanga like ndikubwera basi zabwino bwino makhala ndipanga support kwakukulu chimene ifeyo titha kusowa. Chabwino ndibwere chonchi kunena kuti ndatumiza ma computer kamene kuti ku flash phone kumafunikira kuti ukhaso ma drivers okwanira computer kukha kuti ili okwanira bwino muzinthu zino koma nthawi zino kamupanga Windows install ma drivers zinanga usapange ma drivers zinanga tasalowe zinthu zina zimakhala zovuta kuti ukafikire kunena kuti zinthu zija kuzikwanisa nguzipanga. So tiye ndikuoneseni tikupita ku vehicle driver USB drivers amene amathandizira kwambiri kuti phone ija ikakhala kuti sikupanga sikuona tikayika pa flash phone ikakhala kuti sikuona tikamafula ku flash nakutumizirani ushu wine and Windows 10 MTK Vcom USB reload nampanga kale extract amini maonere. Now tentoneselaneni inonso natumiza mpanga ni extract kapena kuti compress kapena kuti zip then mukampanga zip or extract then mu folder yake ibwera ngati manager. Let's go. Mchoyambira mmene mupite pamene pa search pa mulembe kuti device manager ushu musegule. Osayiwala kuti panga subscribe like ku Facebook komanso ku YouTube support imene mutha kutipasa. Now apa mangwena mupange select china chilichonse apa ndikuti kamupanga apa ndingopanga apa yati pasonji kenako mupite pa action kenako mupange add legacy hardware mukapanga yoncho then mupange next. Apa yalemba zake kuti the wizard can research for the hardware and automatically install it for you or if you know exactly which hardware model you want to install, can you select it from a list. Now tikuela tipange select from the list sapanga automatically because automatically zimafika kuti computer ikali connect to the internet what of course for flash phone umene kuti for computer no make sure kuti ili pa internet komano tipange ifeyo toka tikapanga select umene kuja tipange phone ma hardware ma software ena kumakhala kovuta kuti zinthu zimezo zichitike. Now tipita apa alimba kuti select search for and install the hardware automatically recommended. Now install the hardware that I manually select from the list advanced. Yes, then tipanga select apa tipange toka then next tikapanga next mene palira apa basi tisakapukena kali kwa ma drivers amene ali mu computer mukali. Now tipanga so next then alemba baba select the device driver you want to install for the hardware. So apa akutuza kuti tipange select hardware tipange select device menu uva tipanga hardware mwamvesa kala bobo. Now mupita pa alemba kuti have the disk select the then mupanga the browse apa alemba kuti the insert the manufacturer installation disk and the make sure and then
make sure that the collected drive is selected below. So now tikuena tipanga pa select ndikumawerenga mauwo ndicho lenga choti nakuti nthawi zina ena mati ayi mauwo akumakhala osiyana koma ndikuwerenga ndikuti satisokoneza. Now mukuone apa pa yene andipezekera kuti straight konku foti ili zilimo kale, so ndifana ndingosokoneza pang'ono kuti inunso mpange. Mukuona lese ngati kayano ifikira ngati ku desktop chonchi, kayano ifikira ngati ukuku, so chimene chimafunika ikafikira ngati uku inuyo mupite kumene kwafikira viko mwanuja drivers USB driver anuja mukudziwa sina kutumizana pa WhatsApp kana kuti ndende kuti mmene mupange so mumutumize afike mujeni mwanu mukampanga moti wa inuja ali kuma downloads then ndibira ku downloads. You see uyu napanga ka extract kapita ku zip ndi wanu just mukampanga akhala folder ngati then mumusegula. You see ndezitenga kuti computer anuyo ndi Windows ndi 64 byte system kapena ndi 32 byte. Ngati 64 byte mupanga select 64 byte, ngati ili 62 byte ngati 32 byte mupanga 32 byte. So why ndi 64? Let me go to 64. Koma 64 ubuna 64 mutha kupanga select wina aliyense. I think zimenezo mukuziwa koma ngati msakuziwa ndikuti tizaphunzira muzazidziwa tikamakhuza nkhani ya tikamapanga za computer kodi 64 byte ndi 64 tizaziguza zimenezo. But now aka 64 byte amatenga all 32 byte ni masamu mwaja basi muzo akali chosera zitakuteka. So now tipanga select 64 byte select then ndipanga open. Ndikapanga open apa sitipanga so browse apa ndingopanga okay. Ndipanga okay. Mukuona ma drivers aja ndamene wawa MediaTek DA USB vocal port, MediaTek reload chanchani. You see all of these drivers to where to pang install. Then nipanga next. Nikapanga next ndipanga so next and makuti MediaTek chanchani muone ma software ma driver jana ndikupanga nuri akaeno mu computer. Now ndikupanga muone sina chedwe sio yanga ifoti zitu zinumukana. Olo computer iso itazokukana. Koma chimene mafadi oneserane ndi mmene momwe kunena kuti mmene timapangira ba drivers osayiwala kuti panga subscribe, like, follow. Subscribe ikati panga ndikufe ku YouTube mungoseja Shaibu TV/ mwatipeza kapena kuti ngoyuza ne linki ya video omwe imene ndikutumizani. Mwatipanga fe support ku Facebook kapangeni WS Tech, ku YouTube ku Facebook kungopanga WS Tech basi mwatipeza. Kungopanga WS Tech mwapeza Facebook page yathu pali chituzi pali pictures zabwinobwinonso link iso nditumiza spam pamwionaso mukuthaso kali panga follow Facebook. Tindi ma followers okwanira 91 eni komenu mulipo. Tipanga support kuti tipasane zambiri tiziwisane tiphunzitsane zosiyana wina waka ananena kuti phone yanga amkwena kana ndi haka WhatsApp nazo ndi zazing'ono ma issues amene nenda ang'ono uzo haka WhatsApp kumpanga kumbwezereza nzazing'ono zimene ndizo tiphunzira tiziwisana mpaka nonesa akale dolo akale kaswiri mu zokonza kuzera ndi WS Tech. So may God be with you. Ambuya kudaliseni ma followers komanso nonso ophunzira amene mukuphunzira kuchoka ku Facebook, ku WhatsApp komanso ku YouTube. Tifotokozera musimu kumene muthawonso kupeza ma drivers ena video yonse kubwera ma video akhala kubwera tangopanga subscribe ndi follow we ma update nana sazikupezani inono muthatu kusegulatu shop yanu yokonza zinthu kuzira ndi WS Tech nditudi for free ukuphunzitsani for free anzani akulipira zinthu zake zomwezi ina amene nalipira zinthu zake zomwezi komayi tiphunzitsani muli kumalawa muli ku Botswana takani Nyamata akwena akhayani chochita phone yomwe iyi mwayiona phone ita kukonzera phone yanu phone iyi yomwe iyi ntha kupanga zoti abwezeni phone yanu so kusiya kugwira ntchito chifukwa cha phone. So tikati kuphunza na phone timene tidziwe. So Ambuye akudaliseni muzonse pamwamba pa zonse. May God be with you. Ndimakunyadira ndikukondani kandi pamenepo mpaka nati muzike tidziwe chilichonse chokhuzana ndi mafoni komanso computer. Thank you. WS Tech. Subscribe, like, follow.